Tíochaí bachorda as mar gcéad fáideach ag agran na seachtaine seo go Teach le Chéile Linn. Linn nacht tá na deirfiúracha Áile Étáin agus Máire Ní Churraoin as Ráth Chairn chun na mí. Tá Bíonn Ceoil agus na hÓireachtas ag an bheirt acu. Tá sean-taithí acu chomá chomórtais nús Oireachtas an Samhna agus Fleadh Ceoil na hÉireann. I 2019 chonig sé chéad áit sa tsraith réalta agus gaolta Teach le Chéile. An nacht, casa Étáin as Máire ó an aitheanta gaol go ghaoibh. Má hasan bheith ggóilín lethú is féidir teachtain na lyrachaí san tráchtarachtaí híos. Tá súnam go mban sibh sult as seo. Hi! Hello! Tású language go má is mis mór a seodí mid Étáin agus is muide An Chéad Ghlúin Eile agus tá cúnaí uirine i Ráth Chairn. Ráth Chairn glas cudéine na mí agus bunaí Ráth Chairn in 1935 agus tá muid a gáil ó neart go neart ó hin agus bíonn muid ceol, bíonn muid a ggólín, bíonn muid a damsa ach an neamh ní bhaid muid ach a ggólín in aontí líbse. Buchas é ní mu rá damsa. Agus sé chéadú na déirthas muide ná bádín eile. Nus tá seansá an ghfuil tórann seo rólas agaí, buchas é mátá agus go neairí lí mórhfuil. Agus séad atá gceist leis an órann seo ná gur bhfuil fearrán dar bhena an bádín. Fáilimí ní sa fannear hin. Tá bharrán agus fáilimí tá ed agus tá bádín aige bádín eilimí a tanamh ar an óran agus taon siad go gála sa gcéad versa. Taon siad go tóirí sa dár versa agus it sin brisin an bád I dóirí trí versa. Ach ná bachla sin. $0 tháinig fáilimí slán. Cuine bhfuid PG. Ok, tá bhrí sin an núsir sin. Someone. Bádín eilimí. Bádín eilimí de me go gáil, bádín eilimí is bhailmí an. Bádín eilimí de me go gáil, bádín eilimí is bhailmí an. Bádín bídeach, bádín dosach, bádín bóiach, bádín eilimí, bádín díreach, bádín dodach, bádín eilimí is bhailmí an. Bádín eilimí de me go tóirí, bádín eilimí is bhailmí an. Bádín eilimí de me go tóirí, bádín eilimí is bhailmí an. Bádín bídeach, bádín dosach, bádín bóiach, bádín eilimí, bádín díreach, bádín dodach, bádín eilimí is bhailmí an. Bádín eilimí brisú I dóirí, íos bheirt agus bhailmí an. Bádín eilimí brisú I dóirí, íos bheirt agus bhailmí an. Agus cuirfa. Bádín bídeach, bádín dosach, bádín bóiach, bádín eilimí, bádín díreach, bádín dodach, bádín eilimí is bhailmí an. Céad versa ríis? Bádín eilimí de me go gáil, bádín eilimí is bhailmí an. Bádín eilimí de me go gáil, bádín eilimí is bhailmí an. Bádín bídeach, bádín dosach, bádín bóiach, bádín eilimí,
Agus, nis mar chola sé rinne a botún ar an tiny slúche. Agus ceach doháin a dul muide a Ráth Chairn fadó éireann ná fiú má dhéanaan tú botún chuneart. Níl éidir níos meas ná nó dhéanaan duine híns botún agus stoppan siad bíonn trú an dana go duine. Ach, léiríonn se láidireacht a duine má leanann siad arb fiú má bhíonn botún denta acab. Agus cuma má bhíonn tú casa, a damsa, ag imirt pelle, is cuma cid a hain. Se rud is tábhachtaí ná go gcuinnín tú ort. Fiú má bhíonn botún denta, is tá seansá an nar chola aon de nach bhac aanaine a botún. So sin ceachta lei thuáda. Íteach inis agus an dána óran a deirthas muid ná Moldov agus is ó an grá atá an agus tá fearr an rá leis sin man seo Moldov a t-ainm tá ortha agus dúir dara bhí grúig roh ortha as bhí si go hálaigh agus i teanrála agus nílas a Russia sinrá leis nílas am. Tásúna an gur hit siad an rála le chéile agus gur fóil siad agus gur scata gasúracha le cúna dé. So inis cá ruirtinn tá óla dús. Seo ó an dul muid in a bhí muid anóg agus tá muid fós a chasa. Tá a chasa hen? Tá spráling tú seo. Tá sé éta tá sé anéasca. Ok. Tá po go mé chliaadhís fada minute ó cháil má mo chéile nuchad chá seolas ar is siaring a chá déana chlian nu go bhfuilinn si ar astránúna. She mauled of a nani, she mauled of a natty, she mauled of a session on Rosie. So I chain more out, come round, das and down. She mauled of a lone barlum. No recommend and lose him on to be in small room. She didn't know my hoolish road. Sorry, and the nudes and voice could tear more. Maar sin band of an lone barlum. She mauled of an lone, she mauled of a natty, she mauled of a session on Rosie. So I chain more out, come round, das and down. She mauled of an lone barlum. Shoe that in my house, got the and that I can scratch. See, ten even wow hit. Now, feeling I've been so vague, not in she and that. Leg the ants, let's has on power. She mauled of England, she mauled of a natty, she mauled of his session on Rosie. So I Jane Morale, come round, das and that. She mauled of England, Má sib! And is cloise sib gur chuir má hairmó leis an gcuirfá déirnach. Chuir má hairmó leis an gcuirfá déirnach. Is hairmón ránach atá an, ní ra hairmón an lady a ripa sin, ach táín an cócheol go mórdaing. So tá sé den nós aine hairmón agus cócheol a chuir an átaní más féidir, agus féidir sib se aithníana chumá. Agus sin rud áling faoin na hór an sean-nós, nuair a chasan tú ó an sean-nós bíonn se gúnaí difriúil go chuí ar chasú ón té ar chas rih. Sinné. Agus fiú is éadach a rud a gur féidir leat ó an ólam ó ghlunigid agus it sin de stíl héin a chuir leis de rud héin tá se an hipster mar rud gur féidir leat
gur féidir leat de stampa héna chuir an óran, as taní de hen go mór linge, gur féidir linge íochta hinnéana, agus tá an bheasaing ar an tradiisiún ach gur féidir linge cur leis, mar gur muide an Chéad Ghlúin Eile, agus is sibse an Chéad Ghlúin Eile. Agus an Chéad Ghlúin Eile a deirthas muid ná tunta Máire, agus inis tá cúnaí ornge an gcuideacht Ráth Chairn, agus tháinig ormhaointead hain ó Máire, agus tá an nascaing le muointe Máire, muointe na Gaillimhe, agus Hopgáile. Agus is scéaltá an leis an óran seo ná gur scéal grá eile atá an tasam, nú lu an rá, agus scéal grá tá an, agus nó ó an grá atá an, agus tá an fearr agus a bhean seo an rála na chéile ach catha an fearr gul thsála, cá se gul thar lear, agus orb, lorg, Obid siú, obid a lurg orb, obid a lurg. Agus sé se a lurg aibre agus tá an bhean fácaí Somála ina dhé go dtí go go sé leis. Agus tá an ghrá níos láidre ná sin tá an hain agus ag deire an óra an cluise sibh go maiid siad le chéile. A go dtí sin bí an tonta Máire idir adrob. Agus chumá leis sin seo a chéad ó an dóla mádan ar bhí si anóg. Agus camarrá bhfuil fás takeí ar mar stíl óráníochta. Nar bhí si trí chaí tó Tás bhain má riomh. Seo chuí chaiste. Fágáil chuna maracham bhí tó ar chliamh. Nis ní gáíomh an erid ónála a dhéanana agus sinna chuí chas mar agus sinna chas ar átíos nach mo gohain ónála an tam so ní háló se nuair seo. An tó ar na deirs mu is ná tunta chuna Máire. Agus seadó an maidir mutana dóla muis nar bhí muid níos óige, agus fiús cuilumm agus muid níos óige gur bhúil muid sin dar gáirde ar fad. Maiall gur rugús tógiú iad sin i Ráth Chairn chumá agus gur muintear chuna Máire muide bhí antab agus bhíonnig. So sead agé tunta chuna Máire. Tás ar nóta níos airde. Tásím seróí seo. Ítach. Fágáil chuna maracham bhí ceol ar chliamh an ceol a bhí mochraí níor chlann sé go fóil. Is chanig mé go leor. Síad de chuna Máire go leidir mé gus tú. Cheap mis is dór go bhilineart ach bheith nach rás an lán. Mar líon an Ghlúin le seolta is thug sí mé ar fan. Feel long goes is Teach le Chéile Sweet on the chuna Máire go leidir mé gasú. Má haon tú síos caisteine I gclann nach glas ó Tapar cais na fábrige snach bhfuil roiad omrá. Brandóí tú ó jaaswit na lang goad goad. Spait an ta chuna Máire go leidir mé gas tú. Má chla sin tá sa gluiachar san níhéanú sa lá. Chapel ban na jogus me sníomhaint ar a hús an. Smá héilí tú in tílo go dtí an tílo nó Spait an ta chuna Máire
agus ceach eile ná a gúnaí gur cheachib ó an tucha ó it is in na hóran Sláinte iced tea áling. Ní féidir a bhla Téróta Háling. éitach as inis Inis a chéad óin eile a deirthas muid ná lábra even. Inis má mé habe chuid is mú an háirte tá liste na nónos ar good. Ach chuid is mú an háin se go mu hééis i dhéana chun muid fi an sús uair sa tseachtain leis se guste planála tan an na mí agus fiú mar muinte na mí se bes féidir í breanhain fi an. Ach siad a bhíon an ná go gaiir muid sús fi an uair sa tseachtain agus bhín ceann go na hóran seo bhfuil ceann acu á chaasa ein agus it sin chomáile sin bíon muid a péinteáil agus a tarint ag an nám céanna. Agus an chéad í se na riamh chuir muid an airden ná bádí nainú agus bhí ar an bád a hairint bhí ar an fáil mí héin a hairint agus go gáil agus gotóiris na tontas mar sin de. Má bhíon spéis a í na háin sin na ólam téigi a lurg na bhí seán sin más féidir. Agus nis, chéad an eile a deirthas muid ná lábra even agus tá bád eile gist. Nachhfuil spráling na tonta. Spráling na tonta agus na báds, evening báds. Sní farige le feiceil é láta go taine mé aring muid weig an airge camera. Spráling a farige. Spráling na airge an airge clas. Agus nis, lábra even a deirthas muid inis. Agus Right. Yeah. Right, Ní samra tú hééis choir arácht mai heap a goil de choir chuí. Ok, lábra even se ó an na fumuid chomuid ó chitréna ní cheanháin ó an ní éintach coolníire a go mar. Éintach bandarin. Ó bhí má lábra even a huasing ábhíor If ásiocht mas gadú gine si branu na bods An chéad bhád a tháinig bhí bratar ó gcéad a crán Is chuair siad nú go mé cósid as éiste ná Ó gramach rí má chorach lín is ag bheis an gceall Ó gramach rí má chorach lín stún tau is ran amad Ó fád i rút a chaptín is fád sa ribh dóid ram Mar hágtú féidir agam sa an tíad a rá tú bhain Hágtú té agus siúg from na Hindiacha ná Is pero tlas on Africas is monkey bag on spawn Ó gramach rí má chorach lín is ag bheis an gceall Ó gramach rí má chorach lín stún tau is rán amad Ní má cuimir cheartringe sin na chasa i ríist ach níos irte. Béidir gas man éis sé níos irte. Béidir am rud ag Béidir go gurhammuid harmón leis. Béidir feicimmuid le. Cos ag an nás bordam sa casa níos irte bar le mád in na hór ísle, so. Casa mu ríiste, casa ríiste, níos airte. Ó bhí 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 Was that in an north? Béidir go in an north. Ó bhí Ó bhí má lábra Smart chéile. I'm with her. Ó bhí má lábra even it was in ábhíort If ásiocht mas gadú gine si branu na bods An chéad bhád a tháinig bhí bratar ó gcéad a crán Is chuair siad nú go mé cósid as éiste ná Ó gramach rí má chorach lín is ag bheis an gceall
ó gra mo chrí mo chorachín stú tá is rána mód. Ó fátirú de chatín is fátir doidom. Mar hátú féidir na gomsa ón siad ráthú an. Hátú te agus siúcram na India chonal. Is Pyrrhus glass on Africa's is mon Quebec spawn. O gra mo chrí mo chorachín is cefai some gal. O gra mo chrí mo chorachín stú tá is round the mall. Oh, hi, harmónam. Gurmaid. We should sing all like. Go honúil orintí na bhíon muid a casa an óran ar le orintí tíadach tag an harmón, orintí ní hagan, brean tear an lá. So tá sé bhilting líb chroiáil samála ar dús sol an dhéanana siad iireachta dhéanana go paibli. Sin ceachta tá fóil bhí am sa go páiranta ní hálí te gúlaí. Is chéad an eile a deirthas muid ná an spalpín fánach, nún spalpín éireach brehanse ar an legan tagaí. Tá legan bháin ar fápar na hárteiste, agus nuair ar fápar na hárteiste ar chóirsa? Ar chóirsa na hárteiste go leis ceall. Scatí bíid ar bópar scatí ní bhíon. Agus is ionintach a rud é an tóranse óla maiall go léidirn star na hÉireann ringe. Fiú ghfuil buchas a dia ghfuil ar sláinte ein, ghfuil ar duithe ein, tá go leor ein nach míoch ag muintir na hÉireann fadó. Agus bhíoch na spalpíní bhí dí se go áit goát a lurg aible agus fiú tá lína an a balú gal a ráithe a gohát go háit agus búfásach an síl le bheith búfás a síl bhíachab agus nach muid atá buíoch go near na siad an net aibre fadó éidir nas gur ionintach síl atáine ní rud cé mar hen ní sam a níos an cin cecht atá le fóla ach a réanús casamid an spalpín fána. Is a spalpín éireach teacht na sé spígis láthir mrácha mar scapin is síal faoi rás an jarach an éan na daltaí bána. Scapin is síal faoi rás an jarach an éan na daltaí bána. Má lá bheith a gcecht am in héan na capal is réipin se cric le fána. Is a chéad an éan dar de stam seos mé bhí súcoch sásta sa darna lá gáir de stam seo a bhí me bud a cráte. Tríú á cháil is stam me sé hiúir chuigid fan teir ágal ach a dúcinn sin is an nerid darlinn ram má fas le fálam. Agus bhí me se lá breí singáil is chun ná le fána bhí breach sin neascin sa bhirtín slát an is chuilení gáhráte. Bhí na mrá ó gamúnta mála siad a bhí taí láiad ach dún ban ó dharhí me se léana go me sin dómhar máte. Agus buin am san lábhan i deach an chaird ná gábhí agus ráthe mar is bucha lín éireach man amach mi agus fégan i bhrinú bhána. Chábhaint ag bhí géad ag ceamí le masúla tart fi má láie baú báin na galí nar a haimar thuirs na behavior sa is spalpín fánach. Chéad mar is a chéad is a chéad lá Is a chéad Is a spalpín éireach teacht mi sé spígis a láthir mrácha mar scapin is síal faoi rás an jarach an éan na daltaí bána. Scapin is síal faoi rás an jarach an éan na daltaí bána. Má lá bheith a gcecht am an éan na capal is réipin se cric le fána. Éidach! Máire muid sin cín a gúil chat tríil a ní sa mála sola. Is iadach rud ag cleachta a dhéanana ar leisce. Is iadach a rud ag cleachta a dhéanana stamála so déon siad go áta go paibli. Ach níos táhachttaí fós fiú má dhéanana si botú na riamh. Níos táhachttaí fós ná go gcuiníonn sib ar go leanan sib leis go bhhanan sib Mar chonig si sin. mar chonig sib sin. Is Chuinnig tína déanana éirí. muid tá leigechtaí agus tá láidireachtaí é. Láidireachtaí é. Níl láid. Níl mar láidireachtaí é tá sin.
Inis chéadúin eile a deirthas muid ná tránú na ine. Agus a tóir an deirnachta mai cheappa? Túair an deirnach ná tránú na ine. Agus sead ó an chasmud réalta agus gailta is sráth televíse tá an agus tá sé cos le X-Factor a chascoilge agus cosú smár chéiliad agus réalta agus gailta agus fiú mátá chlán na bit a géiseach lei seo nó tailecha bit binne sinnaíile chlán ná tailecha bit timppla náta a géiseach linge duna íirecht chuirteach a réalta agus gailge réalta agus gailta Réalta agus gailta dúir mar réalta gailge. Réalta agus gailta fiche hían agus bána sib a neid saltas tá sé aintach. Tá nó an promos Sin is an tóir na deirthas muid ná tanú na ine. Agus sead óran a cumú ngluach na rinne. Nis ní óran seanú se tá chuid go na háir na chasmuid ó an seanú se bhí an tab chuid acu díadach go ná óran na bhí gceist. Agus ach an tóran seo, ní hégur ó an seanú se tá ach tá stír seanú se bad leis. Réal dul an mission a bhí mis níos óige inis ba éitina mai cheartta go paibli. Ná ní ó an seanú se tá an mar bhte ní smú ná céad blian gaiis. No, ní ó an seanú se tá an. Is ó an seanú tá nearmach go díalta go ra. Is ó an seanú se tá an má tá sé níos mú ná céad blian gaiis agus ní féidir leis se bhile bheith be. Ní féidir le úidir an ó an a bheith be. Síomh an ó an cin tedal a bhíon ag an duine sin. Ní mar cínta ach Inis a gáil leis an a gáil leis teoiric sin tá Feile fós be. Tá Feile ní sam ceach le síomhnúir Feile úidir ní sam ce chumint órán. Feile Well is Feile tá an mar. An Commodore Tá an Commodore fós be agus dá bhrí sin ní ó an seanó se tá an ach tá síl seanós a bá leis tá se an rúbhí agus gailgan na rinne atá an chumá agus siad hála ná nu siad hálín sa scéal ná go dé an bheirt té an bheirt chara amach ar bhhaige agus bíon ahead bhainach go bíonn hús ar an ail a breanú a nús arab agus té siad amach seoltóireacht agus ní hagad siad aráis. Is fá go mé sin leabhar saoíon hain. Brnach atá an. Is ó an brnach tá. Tá sé réalaach agus réú. Is ó an áling agus tá fún áling leis bhhaintach Tá sé go hálainn. Is feice sé féin. Agus sead ó an eile a chur an muid cócheol agus haimón leis. Cócheol ná haim smar chéiliad. Chur an muid cócheol leis. Stop a An órá cum leis ceall. Okay. Ráile sa fan na sem má spá bí leis tart. Right? Tá má réim siar leis a tart. Tránú na ine sa dead for dúach bheirt Chairn is seola gorach amach Aid na cop ag áhar goige ó nálír gúta nálíonta á dárin tisteach siad á dárin sinníos mach rú an lá Harlan ba siad á dárin sinníos mé haint mé sa te faoi hála chainte I gan páin fáin óiches gairt na dan noch I chrím má cholin is the road moch rí na de siúlú iad cham gúil na líonta á dárin tisteach siad á dárin sinní
Trónú naine sa deirfiúr dúch bheirt Chairn is seola garach amach Aid Linn a cup ag áwer goigéir ó nálí ar gúta Nálínta ó dárin tisteach siad ó dárin sinís Mach rú an lá orlan ba siad ó dárin sinís Trónú naine sa deirfiúr dúch bheirt Chairn is seola garach amach Níl samhail sim sin an na héanaí ní chluisteach an na héin I ceoltóirí. Chunne a brand These are cultural the tathoing. Cáil sinné. What's the lunch Siad san éis a clachtan na agus mar dúirt mu hána fiúna ríonn si casa I ceol a damsa a gaclíocht de léobs comic a hain má dhéanann si botún a gúnaí chuinigí garí. Ní bhaid se buíomh fuidife ar a gcéad síalháin in bás. Agus chuinigí clachta Cleachta chuinigí leis sinna chuí ghfuil máire go má Fós the teá fós bu. Hey, níor arm sa clachta na má fechom. A chuinigí clachta Dimnigí iirecht agus banigí sprías mar sinna chuí Sinan rud is tá a manin muide an crack agus soltas a geol. Agus tháinig se daine le chéile cohín se grá agus mór náf. agus ládíonn sé bhar rá le chéile agus it's deirfiúracha muidir mu gur deirfiúracha muid. Oh, Sí chorátí agé mis an duna sinne sí máda choán. as mis sin deirfiúr óige ní lech bheirt sa gclann agus strathar an neamh tá trúrang gclann. Agus is muide an Chéad Ghlúin Eile is mis máda seadí Étáin agus tású lein go mór Gur hanse seálí camera han se lomsa. Hanna se Ní samar hanse lomsa. gur mí maithaí hála. as ocht bheith in neamh Agus gur má gan was buchas le tá broúir gur bíh canúnaí gan was buchas le Máire Ní Nachtain agus tásúlam gur bhainteh tanmhas I ríist agus tuí airchaí pein. á mór agus rámór. Well a chuirde tásúlam go bhain si bhain tanmhas sin. Má bhíle buchas a ríis le Étáin agus le Máire as 8 bheling in nachtar Teach le Chéile. Mas málah ní smú chluisteáil An Chéad Ghlúin Eile is féidir iad eice le chlóracha ar nús Feadh TV agus ar YouTube. Cuingí súlamach san lénta tá amachróing ar leathnach Facebook nó ar Twitter Linn áit a bhógrafar na seachtain se thugan. Gur míle maithagílog as 8 bheling in nacht. Go dtíon teachtain se thugan, sláán agus beannacht.